Cuenta la leyenda que todos los gatos, sin importar la raza, representan la espiritualidad. Cuando un gato siente un espíritu en tu casa, lo primero que hace es seguirlo para descubrir sus intenciones. Hacen todo lo posible para cuidar lo que está allí o más allá. Cuando tu gato se te acerca y te ronronea, te está dando su energía y sacando la negatividad que hay en ti. Así es, son seres espirituales y de buena energía. También se dice que los ojos de los gatos negros representan las puertas que conducen al reino de los espíritus. Ellos también tienen la capacidad de caminar por ambos mundos, el de los vivos y el de los muertos.